Баграт Шьынқәба иҩны-музеи аҿы иҟоу амаҭәарқәа зегь ҭоурыхк-ҭоурыхк рымоуп. Урҭ иреиуоуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы апоет иԥсҭазаара аазырԥшуа афотосахьақәа. Астудентцәа ацәанырра ҷыдақәа рызцәырызгаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп имаҷымкәа ацәаҳәақәа ззикхьаз, иԥсеиԥш иибоз иқыҭа гәакьаҿы иҭыху афотосахьақәа. Анаҩс, «Мышкы Баграт иқыҭаҿы» атемала имҩаԥысит арҿиаҩ ду дахьиз, дахьааӡаз ашҭа агәаҿы ажурналистика аҟәша астудентцәеи апоет иҭаацәеи Ҷлоу анапхгареи реиԥылара. Астудентцәа азҿлымҳара ду аарԥшуа иазҵаауан ажәа азҟаза иқыҭа гәакьа дшазыҟаз атәы. Иара даара илаԥш ахын, иара аҩнаҭагьы, абра есымша, есабша мҽыша абрахь даалон, итәарҭагьы абра акәын, абра дтәалон, ара аҿар рацәан ахәы аҟны. Убырҭ зегьы, ҳәарас иаҭаху, иара данааиуаз аҽны изыԥшын, дшааиуаз рдыруан. Иаразнак абра аҟәардәқәа ааргон, аҟәардәқәа рацәан, иаакәыршан абра зегьы итәон. Аҭыԥантәи ашкол хәыҷқәа еизаз иддырбеит ақәыргыламҭақәа, ирыԥхьеит апоет ирҿиамҭа аҟынтәи ажәеинраалақәа. Нҳәамырза рыхқәа еидкылан, Ерцахә злоу сышьхақәа, сԥенџьыр ахышә илагылан, иаасықәыркит рыблақәа. Ҷлоу иаҭааз астудентцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп абаҩхатәра злоу, зхатә-жәеинраалақәа зыҩуагьы. Убас ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо Аинар Чҭанаа дшыхәыҷыз ажәеинраалақәа рыҩра далагеит. Урҭ руак даԥхьеит Баграт Шьынқәба иашҭаҿы. Сшьапқәа хыстын, снылагылт ашьац, аҵх аӡаӡа схьысуеит срычыхәчыхәуа. Жәҩанахь схалан амзаҿа сыԥхьарц, искәадыруеит адгьыл аҿы са сҽыхәа. Амца бзаҵәҟьон уа еҵәа шшак ашьхәа, ԥсымҩак иқәлон ажәҩан лашәа аҽналарӡ, сқьыԥахит сышрықәыз аҟәарашқәа, сарлаҳәит исҿашәышәуаз аԥшалас. Астудентцәа напхгара рызҭоз ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа лхатә архив аҟынтәи иааго апоет ифотосахьақәа иҩны-музеи ҳамҭас иалҭеит. Абарҭ афотоқәа ҭыхуп 1977 шықәса рзыҳәан. Усҟан арҿиара знапы алакыз аҿар еизганы Баграт Шьынқәба рԥылара мҩаԥигеит, рырҿиара ахәшьара аҭара. Абра иналукааша ҳашәҟәыҩҩцәа ракәхеит. Усҟан раԥхьатәи ршьаҿақәа анеихыргоз акәын. Нас абри амузеи азыҳәан ҳамҭахоит, иагьҭоурыхуп ҳәа иԥхьаӡаны абас иҟаҳҵеит. Сгәы иаанагоит, ҳамҭак аҳасабала амузеи аҟны иҭоурыхтә хҭысуп ҳәа абас сахәаԥшуа. Анаҩс аиԥылара иалахәыз дәықәлеит Ҷлоу ақыҭаҿы еиҿкаау «Ахьӡ-аԥша» амузеи ахь. Уахь инеиаанӡа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан. «Ахьӡ-аԥша» амузеи аҿы астудентцәа ирзеиҭарҳәеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Ҷлоу ақыҭа иалҵыз аԥсадгьыл ахақәиҭразы зхы иамеигӡоз афырхацәа рҭоурых. Ашкол хәыҷқәа ажәахәқәа ирыԥхьеит. Астудентцәа азҿлымҳан иара убас иазҵаауан ҳаамҭаз Баграт иқыҭа иаԥсҭазаашьоу. Аибашьра ашьҭахь нас аамҭақәа, иаша азыҳәан нас, маҷк ицәгьагәышьан, аха ажәлар ргәы кармыжьит, анхара иалагеит, анҵыра иалагеит. Нас аамҭақәа цәгьан даара, аха аԥхьа ицеит хәыҷык ажәлар. Ажәлар ргәы карыжьӡом. Ҳаргьы ҳамоуп ара ачаифабрика ыҟоуп, нас аԥсаатә ахьырааӡо имаҷу наплакык ыҟоуп. Нас абас егьыс, нас ауҭраҭых ани ари арасагьы абас. Аҵаратә практика аҳәаақәа ирҭагӡаны жәлар рпоет иқыҭа гәакьа уажәшьҭа еиҳагьы ибзиан издыруа астудентцәа ирҳәоит арахь раара гәахәарыла ишрыдыркылаз. Ҳәарада, дарбанзаалак ауаҩ изы джурналистзаат, мамзаргьы даҽа занааҭк инапы алакызаат, ари даара ихадаратәуп. Иҟаӡам, ҳәарада, абас еиԥш иҟоу амузеиқәа ақыҭақәа рҿы иахьыҟамгьы иҟоуп. Ари даара акрызҵазкуа ауп. Ҳара даараӡа ҳаигәырӷьеит иахьаҳбаз, иҭабуп идуӡӡаны, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит шәаргьы шәнапы злаку аус аҿы. Баграт Шьынқәба ихьӡ наунагӡа ихаасҭа бзиа иибоз иԥсадгьыл иазынхоит, ԥсра зқәым ирҿиамҭақәа еимырдалоит аԥхьаҟатәи абиԥарақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.